Noj qab thiab nyob zoo tag nrho los rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua. Zoo siab rov tau los ntsib nej nyob rau zaj xov xwm hnub no uas yog hnub 11 lub 8 hlis xyoo 2022. Hnub no kuv yuav rov qab coj peb los mloog txog ib qhov xov xwm tshiab tshiab uas yog hais txog ntawm lub teb chaws Kaus Lim Qab Teb uas tam sim no dej tau los nyab lub teb chaws ntawm no, ua rau muaj kev puas tsuaj loj kawg nkaus nyob rau ntawm Kaus Lim Qab Teb ntawm no. Xov xwm tau tshaj tawm tuaj los mus hais tias, hnub vas thib 9 lub 8 hlis xyoo 2022 nyob rau sab Kaus Lim Qab Teb kuj tau raug teeb meem loj kawg nkaus los rau ntawm nas fuab nas cua loj kawg nkaus. Raws li ntaub ntawv tau muab nthuav tawm tshaj tuaj qhia hais tias, hauv sab teb chaws Kaus Lim Qab Teb kuj tau tshwm sim txog li ntawm nas fuab nas cua los ntau ntev hnub ntev hmo kawg nkaus, ua rau ntawm tej dej nag kuj tau loj thiab siab ua tau ntu quas zus los mus li thiab. Thaj chaw tshwm sim kev puas tsuaj puas ntsoog ntau tshaj plaws yog nyob rau ntawm tuam ceeb Seoul los yog nyob rau ntawm lub nroog Seoul. Nyob rau ntawm tuam ceeb Seoul yog ib thaj chaw qis nyob rau yav ntu nruab nrab teb ntawm sab teb chaws Kaus Lim Qab Teb ntawd, kuj raug cov dej nag ntawm no los hlob nyab ua rau ntawm tej vaj tej tsev los yog ntawm tej pej xeem Kaus Lim Qab Teb ntawd kuj tau piam sij ntau kawg nkaus li. Raws li ntaub ntawv kuj tau muab nthuav tawm tseg hnub vas thib 8 lub 8 hli ntuj 2022 ntawm no xwb. Nyob rau ntawm lub xeev Seoul los yog ntawm tuam ceeb Seoul ntawm no, nws kuj tau tuag li ntawm 17 tus cov pej xeem nyob rau hauv lub nroog Seoul ntawd. Tsis tas li ntawd xwb, tseem tshuav txog li coob kawg nkaus cov pej xeem kuj tau raug sab mob nkeeg nyob rau lub sij hawm uas tab tom khiav nrog rau ntawm cov dej nag ntawd, kuj yeej tseem tau raug nyob rau hauv tsev kho mob nrog li ntau qhov nyob ib puag ncig rau ntawm lub tuam ceeb Seoul ntawd lawm. Txuas ntxiv nyob rau ntawm nom tswv nyob rau hauv Kaus Lim Qab Teb ntawd, lawv kuj tau tshaj tawm tuaj los hais tias xyoo no yog ib xyoo uas tsis zoo thiab phem kawg nkaus, tau tshwm sim tej nag cua thiab txawv kawg nkaus li. Nyob rau hauv lub nroog tuam ceeb Seoul yeej ib txwm tsis tau muaj dej nag los mus nyab rau lub teb chaws lossis cov lub nroog ntawm no ib zaug li. Tab sis tsis paub hais tias xyoo no yog ib xyoo li cas dej ho tau los nyab hlob tshaj plaws thiab tau los kuav tej vaj tej tsev ntawm no tau puas tsuaj piam sij tas huv tib si. Tsis tas li ntawd xwb, xov xwm kuj tau nthuav tawm tuaj los hais tias nyob rau sab teb chaws Kaus Lim Qab Teb, qhov xwm txheej tshwm sim txog rau ntawm qhov dej nag loj hlob li no yuav tsum muaj txoj kev cuam tshuam los ntawm sab teb chaws Kaus Lim qaum teb, vim feem ntau tej kwj de loj tej dej los hlob no tsuas yog los ntws rau ntawm yav qaum teb ntawm sab teb chaws Kaus Lim qab teb no los mus. Nyob rau yav qaum teb ntawd sib npuab ciam nrog rau teb chaws Kaus Lim qaum teb, yav qab teb ntawd ces kuj muaj txog rau li ntawm ntau lub pas dej tauv nyob rau ntawm cov kwj deg loj. Yuav tsum yog sab teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd lawv muab cov pas dej ntauv ntawd tshem los yog hais tias lawv tso cov dej ntawd nqis thiaj li ua rau lub teb chaws Kaus Lim qab teb ntawm no thiaj li raug txoj kev puas tsuaj loj tag npaum li no los ntawm dej nyab. Tam sim ntawm no kuj nyob rau ntawm ib puag ncig ntawm lub nroog teb chaws Seoul ntawm no tej nom tej tswv tau ceeb toom rau tej nom tej tswv nyob rau ntawm sab Kaus Lim qab teb ntawm no cia li tuaj mus cawm kom tau cov pej xeem uas tseem tab tom raug dai nyob rau ntawm hauv vaj hauv tsev thiab tej kwj deg ua rau dej hlob kawg nkaus ua rau tej niam txiv laj mej pej xeem lawv khiav tawm tsis tau mus. Yog li ntawd txoj kev uas yuav tuaj pab rau tej laj mej pej xeem ntawm no kuj yog ib qhov uas nyuaj kawg nkaus, vim rau qhov hais tias tam sim no tej vaj tej tsev ntawm no tau piam sij puas ntsoog loj kawg nkaus thiab tej tsheb ntawm no los kuj tau ntab yuj yeeg nyob rau saum tej nplaim dej xwb, ua rau tej laj mej pej xeem ntawm no kuj raug txoj kev txom nyem txoj kev ploj tuag coob kawg nkaus nyob rau tam sim no. Tej vaj tej tsev tau pob piam ua ntu zus los mus ntsia saib tsuas yog pom tej vaj tej tsev lub kaum tsev thiab tsuas pom tej tsheb uas tau ntab yuj yeeg nyob rau saum nplaim dej xwb. Txhua txoj hau kev nkag tuaj mus rau ntawm lub nroog Seoul los yog ntawm tuam ceeb Seoul yav Kaus Lim qab teb ntawd kuj yog hais tias tau raug dej nag los mus kuav piam tas li lawm. Tej kev nkag los rau ntawm lub xeev Seoul ntawd kuj yog hais tias tau raug dej nag muab kuav pob tas li lawm thiab. Tej tsheb tuaj los mus thauj nrog rau ntawm tej tub rog tub ceev xwm tuaj mus cawm nrog rau tej pej xeem tab tom raug dai nyob rau hauv tuam ceeb Seoul ntawd kuj yog hais tias tsis muaj ib lub tsheb twg yuav tuaj nkag mus rau tau rau hauv li. Dhau li ntawd los mus tam sim no nyob yog cov pej xeem tab tom raug dai nyob rau ntawm 100 ncig. Lub nroog Xees kuj muaj kev thov pab los ntawm pluas noj pluas haus, vim lawv tawm tsis tau los mus rau sab nraud yuav khoom noj khoom haus mus cawm rau puab tsev tuab neeg tib neeg nyob rau hauv vaj hauv tsev. Yog li ntawd nom tswv teb chaws Kaus Lim Qab Teb thiaj li raug muaj kev txhawb nqa ntau kawg nkaus rau cov pej xeem raus dais ntawd, kom cov tub rog cov nom tswv ntawm no kom cia li nrhiav hau kev xa tej zaub tej mov ntawm no coj mus pab rau cov niam cov txiv uas tab tom raus dais nyob rau hauv tej vaj tej tsev no. Tsis tas li ntawd, ib qhov kev txhawj xeeb tshaj plaws nrog rau li ntawm lub teb chaws Kaus Lim Qab Teb ntawm no tseem ceeb yog thaj chaw uas nyob rau tuam ceeb Xees, cov dej nag los tau loj hlob nyab kuav ua rau ntawm cov ncej fais fab, ncej xam nyas kuj tau pob piam vau tas huv tib si. Nyob tsam cov ncej fais fab ntawm no ho muaj fais fab khiav taug nrog rau cov xov ntawd kuj los mus hlab kub rau cov pej xeem tab tom raus dais nyob rau hauv vaj hauv tsev ntawd thiab. Yog li tam sim no txoj kev pab los ntawm cov nom cov tswv nyob rau hauv sab teb chaws Kaus Lim Qab Teb kuj yog ib txoj kev txhawj xeeb kawg nkaus li. Nrhiav txhua txoj hau kev tuaj los mus txwv tsis pub kom cov pej xeem tab tom raus dais nyob rau hauv vaj hauv tsev ntawm 100 ncig tuam ceeb Xees, tsis pub kom lawv nqis mus rau hauv dej, nyob tsam hauv dej ntawd ho muaj txog rau cov fais fab khiav taug rau ntawm cov nplaim dej ntawd ho los mus kub txog rau ntawm cov pej xeem ntawd. Yog li ntawd tam sim no nyob rau hauv sab teb chaws Kaus Lim Qab Teb tseem ceeb yog ntawm lub nroog Xees, muaj li ntau thaj chaw kuj tsis muaj txog li ntawm xam nyas, kuj yog tsis muaj fais fab coj los mus siv ua rau ntawm cov pej xeem teb chaws Kaus Lim Qab Teb kuj nyob txawv lub nroog ntawd lawv kuj hu tsis tau tuaj los nug moo txog li ntawm tej niam tej txiv lossis poj niam me nyuam nyob rau hauv lub nroog Xees ntawm no, seb lawv puas tseem noj qab nyob zoo. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, xov xwm kuj tau muab tshaj tawm txuas ntxiv hais tias lub teb chaws Kaus Lim Qab Teb ntawm no yeej ib txwm tsis tau raug tej dej nyab uas txawv thiab tej cua hlob txawv tag npaum li no. Xyoo no thiaj li yog xyoo uas ua rau lub teb chaws ntawm no muaj kev piam sij puas tsuaj loj kawg nkaus los txog rau tej vaj tej tsev tej tsheb lossis cov pej xeem ntawm no kuj tau raug kev ploj kev tuag thiab cov uas tau raug mob lawm kuj yog muaj coob tus thiab cov uas tab tom dais nyob rau ntawm lub tuam ceeb Xees ntawm no lossis nyob ze 100 ncig ntawm no. Tam sim no lawv kuj tseem tau dais nyob hauv tej vaj tej tsev ntawm no, lawv kuj tawm tsis tau mus rau qhov twg thiab. Nyob rau li ntawm tej nom tej tswv uas yog cov nom cov tswv nyob rau ntawm lub teb chaws Kaus Lim Qab Teb ntawm no lawv tseem tab tom nrhiav txhua txoj hau kev mus pab thiab mus daws cov pej xeem nyob rau hauv lub nroog ntawm no kom tawm tau rov qab los. Txuas ntxiv no kuv yuav rov qab coj peb los mloog txog xov xwm nyob rau ntawm lub teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Lav Xias. Dua li ntawm tej tub rog teb chaws Ukraine, lawv tua txog li ntawm tej mos txwv hluav taws ntawm no tuaj los mus rau li ntawm ib tug choj loj tshaj nyob rau lub nroog Kherson ntawm no txuas ntxiv thiab. Teb chaws Ukraine tua tus choj ntawm no yog qhib txog li ntawm tej kev tuaj los mus tua nrog rau ntawm lub teb chaws Lav Xias txhua qhov chaw nyob rau hauv lub nroog Kherson ntawm no thiab. Vim nyob rau li ntawm tus choj ntawm no xwb tej tub rog Lav Xias lawv twb tau tuaj los mus tuav tswj tag nrho tej nroog hauv lub nroog Kherson lawm. Yog hais tias tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no lawv tseem tsis tua txog rau ntawm tus choj ntawm no thiab, lub teb chaws Ukraine ntawm no yuav tua tsis yeej txog li ntawm tej tub rog teb chaws Lav Xias. Yog li ntawd nyob rau ntawm tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no, lawv thiaj li tau txiav txim siab rov tua txog li ntawm ib tug choj loj heev nyob rau ntawm lub nroog Kherson ntawm no txuas ntxiv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, xov xwm tau muab hais ntxiv los mus hais tias nyob rau li ntawm tej kev sib ntaus sib tua rau ntawm tej tub rog teb chaws Ukraine thiab teb chaws Lav Xias uas yog nyob rau lub nroog Donbas ntawm no kuj yeej tseem tsis tau xaus mus li thiab, kuj tseem muaj txog li ntawm tej kev sib ntaus sib tua loj zuj zus tawm tuaj los mus xwb. Tiam sis nyob rau lub caij nyoog tam sim no kiag lub teb chaws Lav Xias lawv kuj tseem tau xa txog li ntawm tej tub rog coob heev tuaj los mus rau hauv lub nroog Kherson ntawm no lawm. Vim teb chaws Lav Xias ntawm no lawv paub tau lawm hais tias teb chaws Ukraine lawv yuav tua hnyav heev nyob rau lub nroog ntawm no tuaj thiab. Nyob rau tam sim no kiag xwb uas yog ob lub teb chaws ntawm no lawv kuj yeej tseem npaj txog li ntawm tej riam tej phom, txog rau li ntawm tej tub rog kom txhij kom txhua thiab coob kawg nkaus, lawv yuav tau los mus sib tua hnyav heev kawg nkaus ib zaug nyob rau lub nroog Kherson ntawm no. Nyob rau lub teb chaws Lav Xias thiab lub teb chaws Ukraine ntawm no tseem yuav muaj txog li ntawm tej kev sib ntaus sib tua tua uas loj tshaj plaws nyob rau li ntawm tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no. Lawv siv txog li ntawm teb chaws Amelikas lawv cov phom loj HIMARS tuaj los mus tua txog rau ntawm lub teb chaws Lavxias nyob rau hauv lub nroog Kherson ntawm no txuas ntxiv lawm, tuaj los mus tua txhua qhov uas yog tej tub rog teb chaws Lavxias. Yog tsis li ntawd teb chaws Ukraine ntawm no yuav tuaj tsis tau los mus tua txog rau li ntawm ntau qhov uas yog tam sim no tej tub rog teb chaws Lavxias lawv kuj yeej tseem tuav tswj nyob rau hauv lub nroog Kherson ntawm no. Yog li ntawd tam sim no teb chaws Ukraine lawv yuav siv tag nrho lawv tej riam tej phom zoo zoo uas yog nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas thiab lub teb chaws sab hnub poob tau xa tuaj los mus pab rau lub teb chaws Ukraine tuaj los mus tua lub teb chaws Lavxias kom lub teb chaws Lavxias ntawm no thim rau ntawm tej nroog ntawm no rov mus xwb. Nyob rau tam sim no tej tub rog teb chaws Lavxias lawv yeej tseem tuav tswj tau ntau lub nroog me nyob rau lub nroog Kherson ntawm no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li teb chaws Ukraine tau muab hais tawm tuaj los mus nyob rau li ntawm tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no, lawv tua tau tag nrho yog 25 tus tub rog teb chaws Lavxias nrog rau li ntawm peb lub dav hlau uas tsis muaj neeg tshav. Tsis tas li ntawd xwb, tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no lawv kuj tseem tua tau yog li ib lub tsheb sib tua nyob rau lub nroog Kherson ntawm no thiab. Teb chaws Ukraine tam sim no lawv pom tau lawm hais tias tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no lawv kuj yeej tseem tua tau txog li ntawm tej tub rog teb chaws Lavxias tau ploj tau tuag ua ntu zus los mus nyob rau lub nroog Kherson ntawm no thiab. Qhov ntawm no yog ib qhov uas pom tau lawm hais tias lub teb chaws Ukraine ntawm no yuav rov qab txeeb tau txog li ntawm lub nroog ntawm no rov qab los ua Ukraine tus, vim hais tias lub nroog ntawm no tam sim no tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no lawv twb txeeb tau tas li ntawm ntau lub nroog me nyob rau ntawm tej tub rog Lavxias sab tes rov qab los lawm thiab. Nyob rau lub xiab 9 dhau los ntawm no nyob rau lub teb chaws Amelikas tso txog li ntawm ib pab tub ua hauj lwm tau tuaj los mus saib txog rau lub teb chaws Ukraine ntawm no txuas ntxiv lawm thiab. Lawv kuj tau tuaj los mus ntsib txog rau ntawm tus tuam thawj teb chaws Ukraine yog Zelensky ntawm no nyob rau hauv lub nroog Tuam Ceeb Khiaj, tau tuaj los mus pab txog li ntawm tej niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus nyob rau lub nroog Tuam Ceeb Khiaj ntawm no. Teb chaws Amelikas lawv kuj tau muab hais raws li ntawm tej tub rog Ukraine ntawm no hais tias teb chaws Amelikas ntawm no yuav pab txog li ntawm cov mos txwv rocket ntau tshaj li qhov uas lub teb chaws Amelikas pab tau. Teb chaws Amelikas ntawm no yuav pab txog li ntawm teb chaws Ukraine ntawm no txuas ntxiv lawm yav tom ntej thiab. Nyob rau li ntawm txhua txhua tus nom tswv nyob rau lub teb chaws Amelikas, lawv kuj tau tuaj mus pom txog txhua yam nyob rau lub teb chaws Ukraine uas yog tau raug los tua ntawm tej tub rog Lavxias, ua rau li ntawm ntau tus tuam thawj nyob rau lub teb chaws Amelikas lawv pom tau hais tias teb chaws Ukraine ntawm no lawv ntsib txog li ntawm tej kev txom nyem yam loj kawg nkaus li. Yog li ntawd teb chaws Amelikas ntawm no thiaj li yuav tau los mus pab kom tau txog li ntawm lub teb chaws Ukraine ntawm no xwb. Yog li ntawd tej xov xwm nyob rau hnub no uas yog hais txog tej teeb meem kev kub ntxhov nyob rau ntawm lub teb chaws Kaus Lim Qab Teb uas tau raug dej nyab thiab teeb meem kev kub ntxhov nyob rau ntawm lub teb chaws Ukraine kuv tsuas muab hais los xaus li no xwb. Yog hais tias ib pliag tom ntej no xov xwm ho tawm tshiab zoo li cas, kuv mam li rov qab tshawb fawb tej xov xwm tshiab coj los tham txuas ntxiv rau peb sawv daws tau mloog ua ke.